Hais nyob zoo mej sawv dlawg, nub nuav yog nub 25 yom, lub 7 hli ntuj, peb pab pawg Hmoob Fi rov qaab tuaj thaij zaj nam has tas Nkauj Nyaab Plaab Nyuv na. Nuav ces ntuj kuj tshaav lawm hab no mas yog. Nub nuav ces ntuj tshaav tshaav lawm na, kho siab lag xwb os, nej saib puag ntshav nws zoo nkauj no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Thaj chaw no mas nyob tau kho siab li no. Tus tom no yog poj miaub thiab Paj, tsis yog poj miaub, Paj thiab Ntshee na. Qab os lawm. Peb mus saib tsev seb leej twg leej twg nyob hauv. Hauv tsev ces peb muaj npaum no yom. Ntawm nuav ces yog peb tam sim nuav, tam sim nuav txug ntawm Nkauj Dle hab Yaj Soob Lwj Tsham na. Koj mus dab tsi Maiv Xob? Puas lom zem hab? Puas lom zem hab os? Koj tsis yog tuaj thaij nas koj tuaj ua si los? Es cas tuaj ua si xwb tsis yog tuaj nas? Li ntawd los lam tuaj nam mas. Koj tias tuaj ua si thiab. Li ntawd ces yeej paub hais tias koj tuaj nam xwb tiag, yog tias pom koj nyob no na. Kuv mus ua tsa ib ntsis txog kuv tsham thiab. Mam nyob koj. Ua ab zoo. Bye bye. Mas tsi os? Muaj mib los qhov. Ntshav zoo zoo nkauj no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Ua Maiv Xob. Yog koj lub av tag li lauj. Maiv Xob xoj sab. Qia tag. Ntshe zoo nkauj tiag tiag. Ua cas thaum twg kuv lub maiv pom kiag koj mas tshiab kiag li xwb tiag. Daim dag xwb. Ntuj nciab los. Ub, nws ntshav zoo nkauj tiag tiag. Ntawm no ces ib tag kis na tsoom phooj ywg sawv dlawg, niaj tag kis ces zoo li no ntag. Cov huab no mas zoo zoo nkauj na, cov nyob tso ntsaim cov huab yog lub hwm na yom. Koj ntxuav los? Koj mas tsis yog Soob Lwm, koj tsis yog neeg los? Li no na, lawv yuav ua lawm ces li no xwb ne tsoom phooj ywg sawv dlawg, ib ntsis li cas kuv mam thaij dlua na. Hais nyob zoo mej sawv dlawg. Tav su no tsis yog tav su, tag kis no xwb os, peb thaij tshav ib qhov thib ib nyob rau ntsam uas niam ntxawm lub tsev tag lawm na yom. Ces tav su no ces peb kuj tuaj thaij rau pem tsev teb no. Tuaj thaij pem tsev teb no, lawv nyob tom no. Ui, neb mus dab tsi os? Nej mus de peb nab yom? Leej twg neb mus? Ntawd yog mus de peb laib noj na. Qhov no na lawm na, kuv thaij thaij rau mej ces saib ces nws tsis ua, tso tso huab nej tsis pom tab sis ib zaug no ces tsis tso huab lawm ces nws zoo zoo nkauj na. Kuv mam tso ntshav qab rau mej saib na yom, es saib nws zoo nkauj li cas, puas zoo nkauj ib yam li ntawm mej teb chaws na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg. Ntawm no na yom, ntawm no ces Kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws thaum uas huab nqha na, kuv thaij thaij rau nej saib ces huab tsis nqha es tsis pom nws zoo nkauj xwb os peb nyob sab ncig nram no. No na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv tab tom thaij ntawm no. Mus dle ntau ntau lus peb noj nawb. Mus txog tsev seb leej twg nyob no. Nyob zoo os niam tais. Koj tuaj dab tsi os? Puas yog li ntawd? Tsis nco qab yom. Es puas sab os? Puas muaj koj tshav na? Ua li ntawd. Yog kawg tso tso siab caum peb na. Yog kawg na. Yog kawg na, leej twg xav ntsib peb ces nyob tim Mos Cau tiag. Koj puas moog niam ntxawm? Koj moog los? Koj moog tsawg hnub? Koj moog hnub xiab ob thiab hnub xiab ib los? Hnub xiab ob ces moog tom Nplog. Nrog peb moog tom Nplog ib zaug seb zoo ua li cas. Tom Nplog, mus hlo sab tom Nplog mas nyob pem saum roob no saib puag ntsag hav mas kho siab tiag tiag. Pom ntsoov li kiag mas pom ntsoov txoj kev dawb paug no ntsag ub zoo tiag tiag. Kho siab kawg nkaus. Yuav txog thiab tshuav es 30 nrog hnub xwb mas. Puas yog 30 nrog hnub? Tshuav 35 hnub yom, 35 hnub kiag. Ces mej mam tuaj ntsib peb. Ces tshuav 36 hnub yom. Tim peb noj hnub npa muab, npa muab tsis tau muaj neeg. Npa muab puab es tuaj laum lig puab cov hab, ces npa muab ces muaj tib neeg mus ua si yoos yam yoos yam, ces muaj muag ces tib neeg txiv dlawg, ces muaj hais ces ho tsis muaj leej twg, muaj hais ces lawv mus tom Nplog thiab. Los ho lawv tuaj hnub xiab ob nws tsis los, hnub xiab ob ces Hmoob mus tag sab tom Nplog, sab tom Nplog coob heev. Lawv tuaj hnub xiab pes tsawg? Hnub xiab ob mas mus tom Nplog mas thiaj li lom zem. Hnub xiab ob mus tom Nplog ib kev mus ib kev tuaj tsuag ntsaum li tiag. Caij tsheb mus rau tom es ntsim tom npias ntxov es mam taug ko taw mus. Koj caij tsheb mas koj muab npiam hle. Peb hnub nrog peb mus. Mus tom Nplog mus xauj cov nas loob hu nkauj tom Nplog. Leej twg nyob tom Nplog tom puam hav ces kav tsij npaj tuaj saib peb tau na. Leej twg nyob puam hav, leej twg nyob puam hav xeev Nwas ces tuaj saib peb tau rau es pem mej lub tshaav na. Tuaj saib peb, tuaj saib peb cov nas dab tus no. Bye bye na. Tus no yog tsis yog, koj tsis yog, tsis yog. Kuv tseem nyob xav seb peb yuav mus li cas, mus no mus hais thaj ci tim tsev. Koj puas moog? Koj mus tsawg hnub? Ib lub vij. Li ntawd kuv kuj yuav mus ib lub vij thiab tiag. Leej twg xav ntsib peb Vaj Pov Hmoob Film ne ces tuaj mus hais, tuaj nyob rau tim mus hais thaj ci mus cov xu na. Yog kawg es koj puas mus tom Nplog na? Kuv yuav mus hu nkauj nyob rau tom Nplog. Es koj mus tsawg hnub? Kuv yuav mus ib hnub nyob rau tom Nplog na. Ib hnub los? Kuv mus ob hnub. Lam dag mus ib hnub xwb. Es koj puas mus no tim Mas Cau? Hnub pes tsawg koj mus? Koj mus 30, koj mus 31, kuv mus 30. Vim tias hnub 30 no mas ua rau hais tias tsis muaj neeg mus coob. Hnub 31 no mas neeg mus coob coob mas tseb txiv lawm. Kuv yuav mus rau hnub 31 no, hnub 30 no mas peb mam li npaj sawv kev ntawm chaw Theej Nam mog. Ces nim no 31 ces nyob puag tim Mog Tsau. Peb hnub 30 ces peb mus txog tid ces tag nplig npawm cwb. Ces mus txog tsev ces yuav mus lom lig yus tej khaub ncaws thiab, mus tu cev thiab, tu ntsej tu muag, kho tsheb kom zoo nkauj. Ces tag no ces yuav ua dab tsi ntxiv thiab? Nej muaj tus hlub nej los ncig, peb tsis muaj tus hlub ces peb mus saib, peb mus qhav qhuav tim Mog Tsau. Yog tias nej leej twg tuaj tsis laib no ces npaj saib peb cov YouTube lawm, peb ho tso mej tau pum nawb. Yog hais tias nej tsis paub Mog Tsau no ces nej mus saib tij Yaj Hawj nim no zaj phỏng vấn peb tus niam tij na yom. Huyện Ba Khen puas yog? Huyện Sơn La, xã Sơn La, bản Mog Tsau. Ntev ntev tsis nco qab. Li no nawb, li no nawb. Mus xoj lawv thaij nqhiav ntsis koj pom tias lawv pom koj. Zoo nkauj tshaj plaws ne tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo na, ces tav su no peb kuj tuaj thaij pem tsev teb, tsis yog pem tsev teb, thov txim, thov zaam txim na. Peb tuaj thaij tim puab lub roob hu has tas roob dlawm tsuv na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej thaj chaw no ces zoo zoo nkauj li no. Thaj chaw no kuv twb tsis tshua tsom ntau ntau. Ntawm mej teb chaws puas muaj cov qos ntoo no hab, ntawm puab lub sab teb chaws no puab tseem cog qos ntoo ntau ntau na yom. Puab tseem cog qos ntoo ntau ntau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg ua sab teb chaws puas muaj cov qos ntoo no lawm. Tam sim no ces thoob tim tej los yog cov qos ntoo no xwb. Lawv puab tseem nyob ntshav huv na. Peb lub ntuj no ces ib plag lug nag ib plag tshav ntuj li os, tam sim no ces kuj tsaus tsaus xwb. Tim nuav na, tim nej pum dlawb dlawb tim no ces tab tom uas lug nag hlub heev, lug nag hlub heev na. Kuj mus zoo has tas taub hau poob poob ntawm peb xwb kuj tsis lug hab, yog tas lug ces ntshe peb twb thaij tsis laib nees na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej roob hauv pes no mas zoo nkauj na, cas kuv no no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Puab lub teb chaws ces Phú Yên, Suối Khang na na yom, ces zoo ua li no zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv tsis tau pum ib lub teb chaws uas zoo nkauj ib yam li kws puab lub teb chaws nuav na yom. Sab tim peb no ces nws tab taj na, nws tab taj ces muaj cov roob no, roob teb no tsawg tsawg xwb na yom, tsawg tsawg xwb ces tim peb tsis tshua muaj cov roob zoo ua li nuav na. Sab kws taab kuv thaij tias has tas lug lug nag no ces yog sab puag tim no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tij mas mus dab tsi tod thiab lauj? Tij mas thaij es lub taub hau dlaab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Puab sab teb chaws zoo nkauj kawg. Peb ces peb nyob rau sab roob sab nraud lawm, lub roob hov rau sab nraud lawm na. Puab sab teb chaws nuav muaj ntsis ntxhab ntxhab tsawv na yom, tab sis zoo nkauj na. Ho sab pem zog na, sab pem zog yog pem uas lub tsev nej pum uas dlawb dlawb puag pem saum ub na. Peb thaij ces peb thaij pem zog hab peb thaij ntawm nuav ntau xwb yom. Ho tom roob thuv ces ca tej hnub kuv moog tom kuv mam li thaij rua mej sawv dlawg tau pum nej sawv dlawg tau saib na. Cov qos ntoo ces zoo ua li nuav na, cov qos ntoo mas zoo tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Tid kuj yog ib roob qos ntoo, mej puas pum lub roob tim nuav, lub roob tim nuav mas yog ib lub roob uas nws zoo nkauj tshaj plaws kuv pom nyob, kuv pum nyob rua sab Meskas ntau xwb na yom. Kuv pum nyob huv dluab ntau xwb cov roob zoo li nuav na yom. Tab sis hnub nuav kuv kuv kuj tuaj pum cov roob uas nws zoo li no, nws zoo nkauj thiab zoo nkauj tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Cov roob no mas kuv nyam tshaj plaws, kuv nyam moog ncig tsheej na yom. Zoo nkauj tshaj plaws, puab lub zog dlej nyab zoo li kws nyob saab tom nraug xwb na yom. Saab tom nraug xwb kuv tsis paub lawm hab, vim has tas peb nyob saab tid ces peb saib no tom huv ces tej thaum li tas nyob saab tom nraug lawm na yom. Saab tom nraug mas haj yam zoo nkauj, cas tej hnub kuv moog kuv mam li thaij rua peb sawv dlawg saib na. Nag lug txug tid lawm na ib tsoom phooj ywg sawv dlawg na. Nej lug pum kuv no ces nej ho paab soj qaab saib kuv, saib kuv thaij peb kev ua nam zoo ua le caag hab peb ua nam ua zaaj nkauj nyob plab nyuv no zoo ua le caag na. Es nyob nyob nto nto xyoo tom ntej no ces peb ho kuj tau saib no na yom. Koj hab tsi Maiv Paj? Koj dle zaub peb noj los? Yog kawg cov no feem ntau nyob laj yom. Cov no puas qaab hab os? Kuv hnov puab has Kuv hnov puab has tas cov no zoo zoo tshuaj hab no puas yog? Cov no kuv dle tso peb zag haus lawm. Cov no ces nws laug daug na yom. Cov no yus muab tso haus no ces yog tias yus lub cev nws yus noj dab tsi txhaum rau nws muaj taug na yom. Yam li tias yuav ua ung thwv tej ntawd ces haus cov nuav ces nws zoo kawg. Hab haus cov nuav ces qab qab lug noj mov, ib tsam ntshe kuv yuav tso haus kuv mam qab tso haus os. Cov no tsw tsw qab xis xis tug ntxhab os yog muab tso haus na. Koj dle ib kawm los? Li ntawd. Es koj dlawb puas saab hab os, koj puas laj dlawb na? Cov zaub ko zoo zoo dlob na yom. Peb ces peb yog phab ej nas ej ces peb tuaj lov zaub tim roob li kws nej pheej lov noj hab xwb no ib tsoom phooj ywg sawv dlawg puas yog Maiv Paj? Nas ej phab ej nej xav tas muaj muaj nyaj no tab sis qhov tseeb tseeb ces nej saib kuv txhais khau, nej saib Maiv Paj txhais khau hab na. Yog kawg tsis muaj nyiaj li os. Yog kawg. Twb xav xav dle puab cov qos ntoo no tab sis puab cov qos ntoo ntshai ntshai puab tshem yom. Li ntawd koj dle peb noj Maiv Xab yom. Ntsis lawv ces, es lawv yog tas mej leej twg es muaj nyaj no ces xa nyaj lug peb yuav nqa noj thiab. Mus hnav khaub ncaws lauj, yuav txug peb li. Txug npeb le los? Maiv Xab koj mus tsoog kaus los? Mus hnav khaub ncaws thaij dluav tsam ntsis mas ces.